Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ Лука Никифорович Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччитэ Дьулуур Корякин буолабын. Кэпсиир темам аата «Тайах аар тайҕа сүдү кыыла». Үлэбин суруйбут төрүөтүм, аҕам тайах муоһуттан араас оҥоһуктары оҥорор, ону мин көрөммүн тайах туһунан билиэхпин баҕарбытым. Үлэм тоҕоостооҕо, тайах Саха сиригэр туйахтаах кыыллартан саамай улаханнара уонна аар тайҕа маанылаах кыыла буолар. Үлэм сыала тайах туһунан киэҥник билии. Аар тайҕа сүдү кыыла, тайах үрдүгэ икки аҥаар миэтэрэ, уһуна үс миэтэрэ, ыйааһына 404 гынтан 600 киилэҕэ тиийиэн сөп. Тайах хатыҥ сэбирдэҕинэн иирэ талах лабаатынан күөх отунан аһылыктанар. Тайахтар ааттара саҥа төрөөбүт тайах оҕотун тугут диэн ааттыыллар, сааһын туола илик тайах оҕотун ыҥаах диэн ааттыыллар. Онтон бу аараҕай тайах кырдьаҕас улуу кыыл. Бу буур тайах, баараҕай атыыр тайах. Буур тайаҕы лөкөй диэн ааттыыллар. Онтон бу ойдоох буурай тайах, адаархай улахан муостаах тайах. Тайах муоһуттан тугу билэллэрий? Булчуттар этэллэринэн тайах муоһуттан сааһын билэллэр. Муоһа хас да салаалаах да соччо тайах саастаах буолар. Тайах хас саастааҕын билигин билиэхпит. Бастакы муос биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бу алта саастаах тайах муоһа. Иккис муос биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бу эмиэ алта саастаах тайах муоһа. Үһүс муос биир, икки, үс, түөрт. Бу түөрт саастаах тайах муоһа. Тайах сааһынан билэргэ аҥаар муоһун кэрдииһин ааҕаллар эбит. Бу интэриэһинэй тайах сүрдээх сэрэх чуор сытымсах кыыл, сыты тыал хоту олус ыраахтан ылар. Өссө кини наһаа ууһут кыыл, ханнык баҕарар сүүрүктээх өлүгү тулуппакка туоруур. Тайах саамай кэбирэх органа мунна. Бөрө муннутугар саба түстэҕинэ тайах дөйөн хаалар, туран хаалар, ону бөрө билэр эбит. Тайах улууһун гиэрбэтэ хас биирдии улуус гиэрбэлээх буолар. Биһиги улууспут гиэрбэтигэр аар тайҕа маанылаах кыыла ойууламмыт. Тоҕо диэтэххэ, Сиинэ очуостарыгар тааска уруһуйдаммыт тайаҕы биһиги улууспут гиэрбэтэ буолуо диэн эппиттэр. Тайах Манчаары оонньууларын талисмана. Бу ааспыт сайын биһиэхэ Горнайга от ыйыгар спорт национальнай Манчаары оонньуулара буолбута. Онно бастакы талисманынан Тургун диэн тайах буолбута. Кини чэпчэки атлетиканы көрдөрөр. Бу турар Тургун. Бу мин аҕам тайах муоһуттан оҥорбут оҥоһуктарын көрөҕүт. Аҕам тайах муоһуттан араас сувенирдары оҥорор. Түмүк. Үлэбин суруйан баран маннык түмүккэ кэллибит. Бастакынан, ойуур кыылларыттан тайах олус улахан бөдөҥ кыыл эбит. Иккиһинэн, тайах сааһыттан, көрүҥүттэн араас ааттааҕын биллим. Үсүһүнэн, тайах туһунан интернеттэн ааҕан биллим. Төрдүһүнэн, биһиги ойуурбутугар тайах сөбүлээн төрүүр-үөскүүр дойдута буолан, биһиги гербитигэр ойууламмыт. Уонна сүүрбэ биирис Манчаары оонньууларын талисмана буолбут эбит диэн түмүктээн этиэххэ сөп, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.